titik temu. Jadi meunoe bacut lôn keuneuk bak Teungku Agam. Jinoe tapeusaboh droe teuh bak partai. Kiban tapeusaboh droe teuh bak partai, sedangkan partai jinoe ka jipike droe keudroe. Kon lé jipike keu bansa. Sedangkan jinoe partai sisi, payah tacok nyoe sisi positif, payah tacok sisi negatif. Supaya udép nyoe kon agak tepat, marah. Jadi pat-pat nyang na keunala, tapeugöt terobosan. Nyoe tapike kon sisi negatif, nyoe hana tapeugöt terobosan sapeue nyang meunan jih. Apalagi terobosan kepentingan-kepentingan. Abang Agam, nyoe idong neupeugöt rumoh gob. Watèe hana paih neupeugöt, meusingét rhah. Watèe komplain beungèh nyoe. Keu jinoe kon meunoe cerita jih. Uroe nyoe droen na, uroe nyoe droen na. Di saat dikomplain buet droe hana beureh, beungèh nyoe. Memang ka beutôi buet salah neupeugöt rhah nyan. Watèe komplain beungèh nyoe. Beungèh teuh. Ha, beungèh, beungèh nyoe watèe komplain salah neupeugöt. Jadi meunoe cerita jih. Ya. Ban peugah cerita nyoe boleh. Boleh dah peugah. Ha, kira-kira nyoe kon tentang guru. Keu buka peugah rumoh kon tentang guru, nyoe tentang politik. Hai wong. Contoh, bang. Kan pupuk roh nyoe na salah baju sapat, di saat watèe ka peugah, awak droe hana terima. Tentang Partai Aceh kiban na? Bila hana muphom tentang Partai Aceh lagi, kiban ada Partai Aceh. Hana muphom kan? Nyoe hana muphom tentang partai. Neujak bak Nasdem keudeh, bak partai awak droeneuh. Nyan baru muphom, tanyoe inan teuh. Nyoe awak droeneuh, watèe na keuluhan masyarakat ini peugah, watèe na keuluhan ureueng laén ini peugah. Jadi awak droeneuh han peugah buet salah nyan, han tajeuet salah, beutôi bandum. Wong, uroe nyoe ureueng ipeusalah ureueng, kareuna sakét mata ikalon gob mampu. Mampu engkeu ikalon beutôi-beutôi pengkhianat nyoe ka. Tanyoe harôh meuneurima kiban memang keundak geutanyoe, keundak Allah kepada geutanyoe. Bèk sampai pada kalon gob mampu, geutanyoe sakét mata, padahai droe teuh mampu. Padahai tajak keunan apabila na mampu, tajak keunan geutanyoe. Bèk lalè tapeubloe-peubloe. Ayah Muharram, Ayah Muharram, na ka keumampuan ureueng droeneuh untuk neubangun Aceh? Mampu pu gadoh dari Barokon ka leubeh maju inoe. Dari Barokon. Kiban neubangun ni kah ka PDI, nyang laén ka itu Golkar. Kiban neubangun ni? Kepada Ayah Muharram kan. Dua buleuen ka likot partai nyan adalah pengemis Ayah Muharram meutuah. Kamoe rakyat nyoe lah nyang po nanggroe. Jadi di saat partai nyoe barokon geujak ngeumih-ngeumih lam gampông, yue piléh droe geuh. Jadi di saat masyarakat nyoe komplain, kok neujak peugah lé droe masyarakat nyoe komplain. Hai. Nah, partai nyang peugah jak lam gampông bèk piléh. Lah, kan PA mantong mandum partai. Meunoe 70, meunoe 70, meunoe 70 nyoe dia peugah. Hai. Meunyoe memang ureueng droeneuh watèe dia meungeumih neupatéh, nyoe mungken han keujadian lagèe nyoe. Teuma watèe dia meungeumih awak droe, ureueng nyang meungeumih bak awak droe, di awak droe pih leubeh ngeut leubeh nibak ureueng meungeumih, maka jih tarasa lagèe nyoe. Hana sesuai deungon harapan ureueng meungeumih. Maknanya bah hana meuteuntèe sapeue, neuok, neuok, neuok tu neupeugah lé rakyat, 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 rakyat. Padahai droeneuh leubeh susah neupeugah rakyat. Solusi. Kamoe ka ureueng partai. Lanjut, lanjut, Ayah Basri. Nyoe ka berimbang, kan? Jadi kan masyarakat yang berhak. Jadi meunoe. Masyarakat, nah. Masyarakat penonton geutanyoe meunoe. Okey, good. Jadi neubi masa keu lôn kan, seuminèt teungoh. Jadi saleuem keu ureueng droe mandum, seumoga geutanyoe kompak sabe kan. Jinoe geutanyoe pakon uroe nyoe jeuet keu dawa-dawi, ya kah? Salah paham, ya kan? Karena geutanyoe pada dasar jih tujuan geutanyoe watèe geupeubeudôh lé Teungku Hasan di Tiro nakeuh Aceh merdeka, pisah daripada ngon Indonesia. Ha, jadi tujuan dasar jih geutanyoe tapeujuang, tamuprang, tapeugöt hubungan diplomasi, tarekrut ureueng, siap tamupatéh demi bangsa dan negara. Engkah. Jadi pada dasar jih di geutanyoe Aceh merdeka harga mati. Ya, nyan pada dasar jih. Tetapi treb keu treb, treb keu treb, di geutanyoe ka jipeugöt saboh perdamaian MOU. Ha, jipeugöt perdamaian MOU, berarti ka kon lé Aceh merdeka. Berarti di geutanyoe ka tagabong antara GAM ngon RI. Ya, nyan inan jih. Nyan inan jih salah paham. Pada dasar berarti geutanyoe Aceh merdeka, meunyoe jinoe berarti geutanyoe gabong kembali ngon Indonesia. Nyan inan salah paham jih. Jadi, nyang peungikot uroe nyoe ateueh nan perdamaian, jadi ureuëng nyan galak kepada perdamaian. Tapi nyang hana tem ikot ateueh nan perdamaian, pike keu Aceh Merdeka, ye ideh jeuet keu saboh pun hana saboh keupuasan. Jadi, antara mangat takheun nyoe keudeh pikeran ureuëng Aceh Merdeka ngon pikeran ureuëng bergabung ngon Indonesia, nyan hana saban hai jih. Hana saban. Jadi inanlah mangat takheun selisih paham. Lagée kanda SP bunoe cinta kepada perdamaian. Ya, na bunoe salah sidroe soe bunoe Teungku Musanna. Ayah muda, hana cinta kepada perdamaian. Pembenci perdamaian, si Wong. Ka, jadi meuteue lagée Teungku Musanna bunoe hana cinta kepada perdamaian. Jadi meutapeusaban teuk tujuan hana saban lagi. Ya, hana saban, nyan inan selisih paham. Ya, masa Teungku Hasan di Tiro, igak nyan pisah ngon Indonesia. Peulakée pisah ngon Indonesia. Masa Teungku Malik Mahmud gabong ngon Indonesia. Nyan inan. Peue ka neuratoh Bang Basri? Tapi kon lagée nyan Bang Basri, na wali cit watée nyan mantong, gohlom maté, gohlom syahid, gohlom, gohlom, keumbali lé. Tajok Bang Basri deh bacut tu. Ya. Jadi meunoe tadi. Jadi ilong kupeugah nyoe pi kon beutôi raya. Cuman ilong lagée kheun lé pikeran ku, lagée kuteungoh lagée nyang kupeugah. Watée Teungku Hasan di Tiro, oh, watée nyang beutôi Bang Basri. Harôh nyang beutôi neupeugah, nyang salah-salah. Kan teuk salah bantah. Berarti beutôi ngon salah. Oh, bang, neupeugah nyang paih bék meucawo agak si, awak si Wong bék meucawo. Ya, mudah tu. Bék meucawo wong-wong inan tu. Bék neutum mi lawan droeneuh lé baru berhaba bang Basri lé. Kiban cara? Ya, mudah itu ngon meucawo nyang ngon wong nyan. Ngon tamah meucawo aju-aju tu. Nyoe kon lé meucawo. Nyoe meunyoe meucawo lôn, pak, ngon droe jaweueb ngon droe nyoe. Bèk lé kako, ko haba gob, ka deungoe lé haba gob babi. Nyoe kon dakwah. Ai, bèk lé, energi ureueng droeneuh peujeuet keu that teuga, lé kan saba lé. Keuklah rayeuk mandum nyoe. Keuklah rayeuk, ateueh ka keroncong pruet. Saba, saba, saba. Ilong ku berusaha sebagai host yang baik, berimbang dalam diskusi, tidak mencari siapa juara di sini. Karena lôn hana kusediakan juara. Oke. Jadi, serasional mungkin lah. Seyang mudah dimengerti oleh ureueng 115K Pak nyang nonton. Jadi tasayang cit ureueng nyan. Oke. Silakan. Beu tamong lam ileumèe akai lah. Ya. Jadi, na dua boh geutanyoe. Jadi, masa Teungku Hasan di Tiro, masa nyan, geutanyoe kon lakèe pisah ngon Indonesia. Teutapi uroe nyoe di geutanyoe ka tapeugöt saboh perdamaian. Jadi, gabong keumbali ngon Indonesia. Nyan inoe keuh ureueng dawa-dawi. Nyang seubahagian hana galak gabong keumbali. Nyang seubahagian teuk galak gabong. Nyan inan lah dawa-dawi. Keujeuet maka jih uroe nyoe, taneuk peusapat teuk uroe nyoe antara pro Aceh Merdeka ngon pro perdamaian. Jadi han sapat jih. Pajan cit sapat, singoh watèe ka phak luyak, watèe ka hana meu'oh peugöt lé. Nyan meunan. Jadi contoh jih, meusu ilong pro Aceh Merdeka. Meukuak rekrut teuk, kanda SP, gobnyan hana pro perdamaian. Ya, jadi han ikab inan, han ikab inan. Keujeuet maka jih uroe nyoe, nyang peudong Aceh Merdeka peudong laju. Nyang peudong mangat dakheun ju keudeh perdamaian peudong laju. Ya. Peudong laju, peue meudaleh teuma. Ilong peudong Aceh Merdeka, Dong Basri. Ilong peudong Aceh Merdeka setuju, tapi bèk icok bendera GAM. Bèk icok bendera lôn. Dah bendera GAM nyan, ini rekam kan buka-buka bendera GAM. Kau bendera kau nyan lom. Dah bendera droeneuh lom. Meunoe, jadi ka. Bendera Turki, buka bendera kau nyan. Bendera Turki, bendera Yunani, kabeh. Jadi meunoe kanda SP. Jadi bendera raya Aceh teuma nyang tu. Kanda SP. Jadi bendera bintang buleuen nyoe ka. Bendera bintang buleuen nyoe, nyoe bendera Teungku Hasan di Tiro peugöt. Pendiri GAM. Jadi ka jeuet pinah bendera nyan, sebab nyan bendera nyan bendera KSP, kan bendera ureueng-ureueng. Ka, jadi meunoe. Jadi nyan bendera bendera nyan lé KSP Bang Hanif. Bendera bintang buleuen nyan, bendera Teungku Hasan di Tiro peugöt dan ka lheueh geumupakat ngon seluruh ulama-ulama lah. Oleh nyan deungon seluruh mangat dakheun keudeh ureueng-ureueng GAM. Ya, meunan. Jadi, GAM. Ureueng-ureueng GAM. Teunang that lôn. Ureueng-ureueng GAM. Hai lôn awak GAM. Lôn awak GAM. Nyan keuh. Ha, jadi nyoe tacerita, jinoe tacerita uroe nyoe sejarah. Ha, sejarah jih. Jadi pada dasar jih, bendera bintang buleuen nyoe nakeuh bendera nyang geupeugét lé Teungku Hasan di Tiro, geulakée persetujuan daripada pihak ureueng geutanyoe mandum di Aceh, teumasuk ulama. Oke. Óh lheueh nyan GAM nyoe, nyoe keupanjangan jih GAM, Gerakan Aceh Merdeka. Bagi geutanyoe masyarakat Aceh nyang pro keu Aceh Merdeka, teumasuk dalam golongan nyan gerakan. Bék ipike awak GAM nyoe awak mat beudé. Kon, awak GAM nyoe awak peujuangan, meunyoe awak mat beudé TNA, Teuntara Nanggroe Aceh. Jadi, bendera nyoe, nyoe bendera GAM, bendera geutanyoe, nyoe bendera kebersamaan geutanyoe. Ya. Hai bah hana kukirém gift keu droen, kana beutôi that neupeugah, padum kukirém gift. Jok 30 nyoe, that nyaman ko. Iro ku nyoe beutôi kon puas kudeungoe na. Meunyoe bendera nyang ibeuntuk lé awak GAM keudroe-keudroe, nyan bendera PA nyang KSP, bendera droen peugah. Ye, bendera partai. Bendera KSP ya, bendera KSP ya. Ye, bendera partai. Jadi bendera partai ngon bendera perjuangan Gerakan Aceh Merdeka beda. Beda jih. Cuman bendera, man bendera bintang buleuen nyan, apabila, meuseue contoh jih, ureueng perjuangan baru-baru lawét nyoe neuk gunakan, jeuet, jeuet, silakan, hana meudaleh. Lanjut. Apa? Teulaén bak wadah GAM, mandum kuhapus jih. Nyang gaeuh, nyang gaeuh. Kiban latôi bantah deh. Soe mantong nyang cok bendera GAM seulaén ureueng GAM, kuhapus keu mandum. Lanjut, olah-olah. Lanjut.